then happened ke ngoku kube khona ndathi ke ndifuna ukuqala i-private practice yabo andazi mntu endinako ukuba ndinamcela but ngixaye ebantwini and ke mna ke ndingulaa mntu wena brati andinantloni ukucela when I like and ukuzithoba emntwini andinantloni nalolo wesixa ndiyakuba analo yabo. So then kwadibana nomnye usisi apha who's a clinical psychologist. He's very good prosesino usisi Nolfefe kanjani saphangalele idora ndenza nangoku ukuna ku-private practice naye she's very good. Ndimazi njani usisi Nolfefe into yoba makokhona usisi owaye ngu-secretary kwi-department yakwa-psychology phaa eMandela University owayetshomi kasisi Nolfefe. So ndamazi usisi Nolfefe ngolo hlobo. So usisi Nolfefe ndithi sisi ndicela no before the usisi Nolfefe kukhona abanye abantu ndicele kubo. You know wena brati I'm sorry I'm going to use igama I think mhlambi elibuhlungu but necessary. Yilo yokuthi xa wena uphumelele sokubavalela amaqhamu abanye abantu powerful kuba wena uphumelele. Abantu abaninzi that I have contacted ndicela into yoba I want a space, I want to mentor me as a psychologist, bavala amaqhamu. And we prerequisite to make a mentorship before we was men. No, it's not. You can, but I felt like I needed to be mentored. Okay. You know? But that's another point that we as blacks, suba nomona ngomnye umuntu osemveni kwakho athi xa ekubona as a role model xana ifika kuwe umvalele amaqhamu imbi loo nto kakhulu yabo.